So seo mír 17.2 agus táimid chun féachaint ar cad as a dtáinig difreáil. So má smaoiníonn tú siar, sa físeán dheireanach d'fhéachamar ar an smaoineamh seo, má tá y agat, brón orm, má tá y agat agus tá y cothrom le cothromóid éigint in x, go bhfuil dy dx, nó difreáil don chothromóid seo, cothrom le fána an teaghlaí ag an bpointe x. Now, cad as a dtáinig sé sin? Cad as a dtáinig an smaoineamh seo? Arís, le mo chuid taithí ealaíontóireachta iontach, tarraingeoidh mé cuar agus ceann réasúnta simplí. Now, arís, seo an ceann atá sa leabhar, más fearr leat féachaint ar an cheann atá sa leabhar, tá sé ar leathanach 500. Sin an cuar a úsáidimid. Agus má cheanglaíonn muid dhá phointe ar an cuar seo, so ceann amháin anseo agus glaofaimid P air, agus tá P ag X agus Y, agus pointe eile thuas anseo agus glaofaimid Q air. Anois, níl Q ag X agus Y. D'fhéadfaimis X1, Y1 a ghlaoch air nó X2, Y2, ach an rud a déarfaimid ná go bhfuil Q ag fad éigint delta X ó X agus fad éigint delta Y ó Y. Delta sa chás seo ciallaíonn sé píosa beag, so delta X píosa beag X agus delta Y píosa beag Y. Agus is féidir linn ansan Q X plus delta X a thabhairt air agus Y plus delta Y. So píosa beag suas in X agus Y ó P. Ceanglóimid an dhá phointe sin ansan le líne agus is ní bheimid róbhuartha faoi an líne sin. Mar sin. Now, cad é fána an líne corcra sin? Bhuel, fána ná éirí thar rith, agus arís raghaimid ar ais go dtí peann, sé níos fusa. Éirí thar rith. Cad é an éirí sa chás seo? Bhuel, is delta Y. Agus an rith ná delta X. Now, de réir mar, agus dá bhféadfaimis, b'fhéidir, Q a bhogadh síos anseo, níos giorra do P agus níos giorra do P arís agus níos giorra do P arís, an slí ar fad síos. Bheimis ag bogadh níos giorra agus níos giorra do fána an teaghlaí ag P, ní bheadh an teaghlaí ach ag bualadh an cuar ag pointe P. Is féidir linn é sin a scríobh go matamaiticiúil, agus an rud a déarfaimid ná go bhfuil. go mbeadh fána an teaghlaí ag P cothrom le lim. Now, ní gá bheith róbhuartha faoi cad is brí leis seo, ach amháin le go dtabharfaí faoi deara delta x agus saighead beag i dtreo a náid. As Béarla deirtear deirtear as delta x approaches zero. So táimid ag déanamh delta x anseo níos lú agus níos lú agus níos lú de réir mar a bhogann Q i dtreo P. So chun fána an teaghlaí ag P a fháil, tógfaimid teorainn delta x go 0 do dy delta y delta x. Agus in ionad é sin ar fad a scríobh amach, ná just deirimid go bhfuil an fána cothrom le dy dx. Now, go matamaiticiúil, tá sé actually, tá sé seo ar fad beagáinín casta ó thaobh an mata. An slí is fusa chun é seo a dhéanamh ná really just é a dhéanamh. Ná bí róbhuartha as cad as a dtagann sé, ach teastaíonn go dtuigfeá go bhfuil fhios agat, caithfidh tú foghlaim na céimeanna ar fad, caithfidh na céimeanna ar fad a bheith sa freagra a scríobhann tú ar an scrúdú. So, sa cheist seo tá sé tábhachtach an cheist a léamh go cruinn. Is féidir liomsa díreach cothromóid mar seo a scríobh síos, agus is féidir linn é a dhifreáil agus ní bheadh sé ródheacair é sin a dhéanamh. Ach déarfaidh an cheist ó bhunphrionsabal, agus má deireann sé ó bhunphrionsabal ní féidir leat just difreáil díreach a dhéanamh ar an gcothromóid. So déanfaimid é seo a dhifreáil ó bhunphrionsabal. So tá y cothrom le x cearnaithe lúide 4x plus 4. Cad é y móide delta y? Bhuel, do gach áit a fheiceann tú móide, go bhfeiceann tú x leis féin, cuir isteach x móide delta x. So, x móide delta x cearnaithe, agus sin in áit an x cearnaithe a bhí againn, lúide 4 fá x móide delta x, sin in áit an lúide 4x móide 4, níl aon x ansan. Anois, beidh orainn an dá lúibín seo a mhéadú amach, agus iarraim oraibh bheith an-chúramach nuair atá sé sin á dhéanamh agat, it's díreach ar nós aon lúibíní eile, agus an rud a dhéanfaidh mé chun é a dhéanamh níos simplí ná scríobfaidh mé é seo ar fad amach mar seo. Agus ba chóir go mbeadh sé sin beagáinín níos soiléire ansan. So, méadaigh amach na lúibíní seo, x fá x, sin x cearnaithe, x fá delta x, sin x delta x, delta x fá x, sin x delta x, agus delta x fá delta x, sin delta x cearnaithe. Lúide 4, agus méadaigh amach an lúibín seo, so lúide 4 fá x, sin lúide 4x, lúide 4 fá móide delta x, sin lúide 4 delta x, agus tá an plus 4 ag deireadh fós againn. Agus ansan glanfaimid é seo suas beagáinín. Sin cothrom le x cearnaithe móide x delta x móide x delta x, sin 2 x delta x. móide delta x cearnaithe. Agus cuirfidh mé lúibíní b'fhéidir timpeall ar sin, tá an rud ar fad cearnaithe, ní an x leis féin. Lúide 4x, lúide 4 delta x, móide 4. Tabhair faoi deara, ní féidir linn an lúide 4x a shuimiú le aon rud ón chéad cúpla téarma, nó an 4 delta x, ní shuimíonn sé sin isteach le aon rud ach an oiread. Anois, an rud is féidir linn a dhéanamh ná, agus tá mé just sula mbogann mé síos, is féidir linn ón cothromóid seo, an cothromóid a bhí againn ag tús a bhaint amach. Agus féach ar seo, tá y fós ann, tá an x cearnaithe fós ann, an lúide 4x agus an móide 4. Now, má bhainimid é sin ar fad amach, cad a bheimid fágtha? Cad leis a bheimid fágtha? Bhuel, beimid fágtha le, agus scríobfaidh mé seo b'fhéidir i dath difriúil arís, delta y cothrom le 2x delta x, sin fós ann, móide delta x cearnaithe. Tá an lúide 4 imithe. Tá an 4 delta x fós ann. Bhuel, tá an lúide sin ann chomh maith. So, má thógaimid samhail, tá cuma fós cuíosach casta air ach tá céim amháin gur féidir linn a dhéanamh a dhéanfaidh an difríocht ollmhór ann. An rud atá uainn ná dy dx nó, faoi láthair, delta y thar delta x. Dá bhrí sin, roinn gach rud ar delta x. Cealóidh an delta x amach anseo agus beidh tú fágtha le 2x. Cealóidh ceann de na delta x's amach anseo, beidh tú fágtha le delta x, agus cealóidh an delta x amach anseo, beidh tú fágtha le lúide 4. Agus más cuimhin leat ó thús an físeáin, bhíomar ag caint faoi teorainn nó lim nuair a théann delta x go dtí 0 do seo. Bhuel, níl aon delta x anseo, so fanfaidh sé sin mar atá. Rachaidh an delta x seo go 0, so beidh faic fágtha, agus níl aon x nó aon rud anseo, so is féidir 4. Rachaimid siar arís just chun féachaint ar seo, agus chonaiceamar go raibh é seo ar fad cothrom le dy dx, agus sin rud atá uainn ag deireadh. So, tá dy dx cothrom le 2x lúide 4. Anois, an féidir, an bhfuil aon slí gur féidir linn bheith cinnte gurb é seo an, an rud a bhí uainn? Bhuel, just duit féin, agus ní gá duit é seo a dhéanamh sa cheist ar an scrúdú, ach just duit féin, féach ar an cothromóid a bhí ann ar dtús, agus déan é seo a dhifreáil. Cad é dy dx de seo? Difreáil x cearnaithe agus gheobhaidh tú 2x. agus téann comhéifeacht an x síos áit amháin, lúide, difreáil 4x, gheobhaidh tú 4, agus difreáil an 4 agus gheobhaidh tú 0. So, tá an freagra, an freagra ba chóir duit a fháil ná 2x lúide 4, agus sin an freagra a bhfuaireamar, dá bhrí sin tá an modh ceart leanta againn.